ديال المعرض ديال الفن التسامح اللي مجلس الجاليه المغربيه قرر ينظمه مع مجموعه من الفنانين المغاربه من هنا وهناك. يعني كان الهدف منه هو الإجابة على هذه الأحداث الدامية اللي عرفتها مجموعة من المدن الأوروبية، ولكن أيضا مجموعة من المدن العالمية، خاصة الأحداث اللي ضربت باريس في الباتاكلون والأحداث اللي ضربت بروكسل. فاحنا بغينا أن هذا يعني الميساج ديال التسامح، ديال احترام الآخر، ديال العيش المشترك ينطلق من المغرب عبر هذا المعرض اللي يكون معرض متجول عبر مختلف المدن الأوروبية، لأن المغرب كبلد يعني حضاري تاريخي له واحد الارث كبير جدا في التعايش، في يعني في التسامح، في احترام الاخرين. بغينا هذا الميساج يعني ينتقل لجميع العالم، واعتقد هاد الفنانين اليوم بقوه الاقلام ديالهم غادي يستطيعوا يقولوا لا للارهاب، لا للكراهيه، لا للعدوان على الاخرين، ونعم للتعايش والاحترام والتساكن ما بين الجميع. شكرا. Écoutez, moi je pense que tout ce qui permet de parler de tolérance, de compréhension entre les peuples, de comprendre l'autre, est une des choses à laquelle je suis profondément engagé. Et je trouve que cette initiative qui a été prise pour encore plus mettre l'accent sur cet aspect de la tolérance. Aujourd'hui, on a encore plus besoin de ces messages de tolérance, d'amour et surtout du respect de l'autre. Parce que personne n'a le droit d'imposer sa croyance ou ses vues à l'autre. C'est ça qui est important et je pense que cette initiative vient à point nommé. Je voulais vous dire aussi que cette exposition vient à un moment crucial de toute l'humanité. Nous vivons aujourd'hui une incompréhension, une montée énorme de xénophobie en Occident, d'intolérance. Et j'allais dire les murs qu'on avait il y a quelques années abattus, comme les murs de Berlin, aujourd'hui d'autres murs se sont élevés, mais non pas qui sont visibles, qui sont dans les têtes des gens. Et il est indispensable de voir comment nous pourrons tous contribuer, nous tous, à comprendre l'autre, à accepter l'autre. Parce que l'acceptation de l'autre, c'est ça qui est important. Pour moi, c'est plus fort encore que la tolérance elle-même. Accepter l'autre tel qu'il est, par ses croyances, par ses agissements, voilà. C'est ça qui est important. Et je pense qu'il est nécessaire de toujours appuyer des événements. C'est la raison pour laquelle ma présence aujourd'hui, ici, c'est pour encore encourager des initiatives semblables. Moi, personnellement, je ne pourrais qu'envoyer un message de paix et d'amour. Parce que je pense que nos messages, que ces messages, ce sont les seuls et uniques qui survivront au-delà de la crise actuelle. Merci beaucoup. Le thème de la tolérance, c'est un grand thème. Quand l'artiste est interpellé à propos de ce thème, donc il réalise un travail. Mais ce qui, et là je parle de mon travail personnel, de ma façon d'aborder la question. Le processus de la création obéit à des règles, à une éthique, disons, qui pourrait correspondre au principe même de la tolérance. D'abord, un artiste, c'est quelqu'un qui essaie un petit peu de rassembler des éléments d'apparence opposés. C'est quelqu'un qui travaille dans les rapports. C'est quelqu'un qui cherche l'harmonie. C'est quelqu'un qui cherche la complémentarité dans son œuvre. Donc ce sont des notions essentielles dans le domaine de la création. Et ces mêmes notions, on peut les retrouver quand on essaie un petit peu de réfléchir sur la tolérance. Donc la tolérance, les principes de la tolérance peuvent être facilement assimilés aux principes qui régissent la création dans sa dimension absolue. L'art transporte toujours quelque chose du passé et c'est curieux, il me semble, depuis que je travaille, qu'il y a toujours une mémoire de quelque chose. Nous travaillons sur de la mémoire.
Et pour ma part, tout ce qui se passe à travers le monde, j'ai 82 ans et j'en ai vu des guerres, et j'en ai vu des morts, et on voit ce qui se passe actuellement partout, et on voit toutes ces personnes qui se noient, et c'est tragique.
الذين استجابوا لهذه الدعوة ولهذا النداء، فنحن موجودون هنا اليوم بفضل هذا العمل، بفضل هؤلاء الذين يعملون من أول وهلة. فحقيقة أقول لهم الشكر وألف شكر. هذا ما يفسر الالتزام العميق للفنانين المغاربة من هنا وهناك. وأبدأ هذه الكلمة أيضا بصاحبة الصور التي على يمين ليلى علوي، شهيدة الفن وشهيدة الهجرة وابنة الهجرة التي دفعت ثمن حياتها ضدا على اللا تسامح، ولهذا سمينا هذا المعرض الفن التسامح. نعتقد أن الفنان بقلمه وبشدته وبلوحاته أكثر قدرة على التعبير عن التسامح وعن الاحترام وعن الحب، وأكثر قدرة على مواجهة الفكر المتطرف، على مواجهة الهمجية وعلى مواجهة العنصرية وعلى مواجهة الحقد وعلى مواجهة الكراهية. نتمنى ونرجو ونحلم أيضا إن من حقنا أن نحلم أن نصل إلى التشكيل عبر هذه المبادرة أو إحداث عبر هذه المبادرة تحالف فني عالمي لمواجهة فكر التطرف والإرهاب وأي عدوان من أي شكل من الأشكال. كلكم تعلمون ونحن في شهر رمضان، واخترنا هذه المناسبة من أجل هذا المعنى، لأن كثير من هذه الأفعال الإجرامية يتبناها ربما من ينسبون أنفسهم إلى الإسلام، ونحن قلنا ونقول معكم ومع فنانينا ومع الجميع أن الإسلام لا يمكنه ولا صلة له بهذه الأعمال الإرهابية. الإسلام دين حياة وليس دين موت. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. الإسلام دين الحياة وليس دين الموت. فمن يدعي أنه ينتسب إلى هذا الدين ويقوم بهذه الأعمال الإجرامية من التقتيل